La lumière du soleil filtrait à travers la lucarne poussiéreuse d'un grenier. Léo, un garçon curieux, explora l'espace encombré. Il repéra une vieille malle en bois dissimulée. Des grains de poussière dansaient dans l'air à son approche. Léo souleva le couvercle grinçant. À l'intérieur, nichées sur du velours, se trouvaient des lunettes rondes. Les verres étaient d'une étrange teinte violette. Il les ramassa, sentant leur poids frais. Une inscription était gravée sur le cadre. Il plissa les yeux pour lire les minuscules lettres. Lunettes Kiss ? Ne pas porter si vous n'aimez pas rire. Les yeux de Léo s'écarquillèrent de surprise et d'intrigue. Un léger sourire jouait sur ses lèvres. Il plaça soigneusement les lunettes sur son nez. Au début, rien ne semblait se passer. Le grenier est resté la même pièce poussiéreuse. Sa grand-mère entra en fredonnant un air. Elle aperçut son chat bien-aimé, Pompon. Pompon s'étira paresseusement sur un tapis usé. Grand-mère envoya un baiser volant et espiègle. Ses lèvres se pincèrent. Un doux son s'échappa. À la stupéfaction de Léo, quelque chose apparut. Une petite créature rose et ailée apparut. Elle avait de minuscules lèvres pincées comme un baiser. La créature s'envola de la bouche de sa grand-mère. Il a traversé la pièce en faisant un bruit. Pre, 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 pre. Gazouilla-t-il avec enthousiasme. Léo regardait, complètement fasciné. La créature s'est dirigée droit sur Pompon. Ça a claqué sur le nez du chat. Un clac retentit dans le grenier silencieux. Pompon cligna des yeux, imperturbable face à l'impact. La créature rose disparut instantanément. Une lueur de paillettes flottait dans l'air. Léo retira ses lunettes, se frottant les yeux. Il les remit, impatient de confirmer. Les paillettes étaient encore faiblement visibles. Il regarda sa grand-mère, puis Pompon. Une prise de conscience s'est imposée à lui. C'étaient des lunettes magiques. Ils lui ont envoyé des baisers invisibles. Un gloussement monta de sa poitrine. Il ne put retenir son rire. Léo éclata d'un rire incontrôlable de joie. Sa grand-mère le regarda, perplexe. Il essuya des larmes de joie de ses yeux. Ce fut une découverte incroyable. Il avait un nouveau super-pouvoir. Léo avait hâte de les tester. Il imaginait le monde extérieur. Quels autres baisers étaient cachés? Il sourit, ajustant les verres violets. L'aventure ne faisait que commencer. Il se précipita vers la porte du grenier, prêt à explorer le monde magique. Son cœur battait d'excitation. L'avertissement de l'inscription avait maintenant un sens. Le rire était définitivement garanti. Il descendit les escaliers grinçants. Le monde attendait son regard enchanté. Léo, toujours en train de rire, sortit. Le monde scintillait à travers les verres violets. Il allaita, submergé par la vision. D'innombrables baisers s'envolèrent partout. L'air en était épais. Il s'est dirigé vers la boulangerie du coin. À l'intérieur, la femme du boulanger lui envoya un baiser. Léo a vu une armée de cœurs rouges aux bras de spaghettis. Ils sautèrent sur la moustache du boulanger. En criant « Câlin », ils se sont accrochés. Le boulanger, inconscient, pétrissait la pâte. Léo étouffa un autre rire. Il continua dans la rouée. Le chien de son voisin a salué le facteur. Le chien a léché la main du facteur avec enthousiasme. À travers les lunettes, Léo les a vus. D'énormes flaques bleues et gluantes de baisers de chien. Ils ont rebondi, couvrant le facteur. Le facteur a juste tapoté la tête du chien. Léo regardait, amusé par la bave invisible. Plus loin, une foule s'était rassemblée. Le maire prononçait un discours sérieux. Il se tenait sur un petit podium. Sa voix attonnait dans un microphone. Soudain, une femme au premier rang a rayonné. C'était la fière mère du maire. Elle lui envoya un baiser géant et affectueux. Les yeux de Léo s'écarquillèrent derrière ses lunettes. Un baiser géant, jaune fluorescent, apparut. Il avait la forme d'une ventouse. Il a voyagé lentement dans l'air. Un distinct pouet l'a accompagné. L'énorme baiser se dirigeait droit vers le maire. Il l'a atterri, pile, sur, son, nets. La ventouse jaune remua visiblement pour Léo. Le maire, ignorant, poursuivit son discours solennel. Il ajusta ses lunettes, ignorant le baiser. Léo n'en pouvait plus. Il éclata d'un rire incontrôlable. Il a ri si fort que ses genoux se sont dérobés. Il tomba à terre, les larmes coulant à flots. Le baiser jaune et remuant était trop. Les passants le regardaient avec curiosité. Ils n'ont vu qu'un garçon riant sur le trottoir. Léo a finalement réussi à s'asseoir. Il leva la main et retira les lunettes violettes. Le monde est instantanément revenu à la normale. Le discours du maire s'est poursuivi, sans interruption. Plus de ventouses jaunes qui gigotent. Fini les cœurs rouges volants ou la bave bleue. Juste un maire sérieux et une rue ordinaire. Léo sourit, serrant les lunettes magiques. Son super pouvoir secret était en sécurité. Il les glissa soigneusement dans sa poche. Le monde était plein de joie invisible. Il ne pouvait pas attendre sa prochaine aventure.
Les lunettes promettaient des rires sans fin. Léo savait qu'il les porterait à nouveau bientôt. Il se leva, continuant de glousser doucement. Une journée magique en effet.